بضاعتنا اعتراف بالخطايا، ودمع واكف صدقا يسال. ننادي حين تختنق الحنايا، ألنا بالصلاة أيا بلال. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ننادي حين تختنق الحنايا، ألنا بالصلاة أيا بلال. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Азан деш болу нах къематдийнахь массарел еха ворхӀонаш йолуш хир бу. Ӏарбошна юкъахь стаг сийлахь ву, лакхара ву олучу хенахь ворхӀ лакхара ю олуш хилла. Кхана къематдийнахь уггар безачу нахах шайна хьалуш йолу ял дукха лакхара йолуш, тӀе а кхачийла цунна хьажа хьалаийлучарах муаззинун, азан деш болу нах хир бу. Ткъа азан деш болу нах, ма декъала ду шуна. Аша азан деш, аз дӀа мел хезна йолу хӀума дийна а, екъа а, чохь са долуш, доцуш ша йолу хӀума шуна къематдийнахь тешал дар долуш ю. Ткъа шайн имам мила ву хаьий шуна? Дуьххьара азан динарг, пайхамар маьждиг чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамар хьалха дӀа а хуьлуш молла кхойкхуш хилларг мила ву хаьий шуна? Тахана вийца лерина волу къонах Билал ву, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Билал шен юьртах, махках а ваьккхина, гергарчарах а ваьккхина, цхьа наха лай а вина, кхочуш Макка а кхаьчча, Маккахь Умайя бохуш волчу керста стеган лай хилла. Ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀан бен Ӏибадат ма дайша, АллахӀ воцург кхин Дела вац-кх бохуш, и дин кхайкхош вай пайхамар веача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара лайшна юкъера ийман диллинарг Билал вара. Билало ийман диллича, цунна эла Умайя, цунна иза билгалдаьлча, Билалан хӀиттира цо, Билал чувоьллира цо, когаш тӀе муш тесна тӀекхира цо. Амма Билало алара, бусалбачу нахана цкъа дицлур доцуш долу Билалан дош: «Ахьадун ахьад, цхьаъ ву-кх Дела, цхьаъ ву-кх Дела». Билалан таӀзар дира цо, шад йиттира цо. Ӏарбой Маккахь хилла волчу стагана цигахь мел йовха хилла хаьа, оцу малхе охьавиллина, гай тӀе тӀулг биллина хьийзира цо, амма Билал «Ахьадун ахьад, цхьаъ ву-кх Дела» бохучуьра юхаволуш вацара. Билал кхин шен чуьра юха ца волуш, цунна шад детташ волу Умайя гӀелвеллера. ТӀаккха тӀе а веана Абу Бакр Сиддикъас элира: «ХӀай Умайя, суна хьан ворхӀ ахьа Билал», – аьлла. Умайяца элира: «10 динар хьа а лой, дӀавига ахьа, дӀаваккха ахьа соьгара», – аьлла. Абу Бакро, Дела реза хуьлда цунна, 10 динар делла Билал ийцира. Умайяца элира бах: «Шамахь 1 динар деллехь вукхур вара хьуна иза, ахь хӀун до хьуна ша аьлла, хьуна ша», – аьлча, Абу Бакро аьлла: «Ахь дехнехьара 100 000 динар лур долуш вара-кх ша Билалах, иштта лахара къонах вац хьуна иза», – аьлла. ТӀаккха Билал валош вай пайхамар тӀе хьа а веана, Абу Бакро пайхамар хьалха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Билал лай волчуьра хьалавитира, пайхамар мела а вуьллуш чӀогӀа хьистира иза, хӀунда аьлча Билало лайна йолу хала лоцуш шена хуург дела. Билал, Дела реза хуьлда цунна, азан дар, бусалбачу нахана юкъара азан хила деза аьлла, и муха дан деза Дала цхьа некъо билгалдаьккхинчул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Билал, хьалагӀатта, азан де, хьан аз тӀех хаза ду, чӀогӀа ду аьлла, азан дашуьра хӀоттийра иза. Хийла пайхамар хьалха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, «Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуш долу, и деза хилла долу молла кхайкхаран дешнаш дӀа а кхайкхира цо. Пайхамар олуш хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, даг чохь болу сингаттамаш ламаза царна дӀабовлуш, ламаз хан хилча, хӀай Билал, сингаттамаш дӀабахахьа вай, кхайкхадехьа азан, молла кхайкхахьа вай, алара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамарна хьалха а валий, цунна мачаш шен кара а лаций, цунна ламаз деш тӀехьадахь, цунна Ӏаса лелош, лелаш вара Билал, цунна иза йоккха шараф а хетара. Де дийне мел дели, Билалан сийлалла лакха йолуш яра, хӀунда аьлча пайхамарна везаш волу дела, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цхьана дийнахь пайхамар элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай Билал, дийцахьа шега, уггаре чӀогӀа хьайна гергахь сатийсаме йолуш йолу ахь еш йолу Ӏамал хӀун ю? فإني سمعت دف نعليك بين يدي في الجنة». Хьан мачийн ши тата ма хезира шена ялсаманен чохь. ХӀун ду ахь лелош дерг, дийцахьа аьлча, Билала элира, Дела реза хуьлда цунна: «Аллаху акбар! Цул боккха кхаъ хӀун хир бу, хӀун совгӀат хила деза стагана дуьнен чохь волушехь, хьо ялсаманин ахӀлунах ву хьуна аьлла шега кхаъ баьккхича?» Билас бах, цхьа ер ду аьлла тӀех сатийсаме йолуш Ӏамалш мецара ша еш, ламаз эцначул тӀаьхьа, цу тӀехь дийнахь хилийла, буьйсанна хилийла башхо йоцуш, ламаз деш ву-кх ша, ламаз эцаран суннат ламаз дар пайхамар лелийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьлла хӀума ду, ламаз эцначул тӀаьхьа, и ламаз дуьтуш вац ша, даимна деш ву ша аьлча, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ду хьуна аса Билал, цо кхачийна хьуна хьо оцу балхе. Билал ялсаманин охӀлунах ву-кх, вай цунна тешалла дан, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна и тешалла дина дела, Ӏаьржа хӀост волуш вара Билал, оза а волуш вара, амма хӀун башхо ю, муха хилча а, бусулба дино тергалдеш долу хӀуманаш овш дацахь, бусулба дино тергалдеш дерг цуьнгахь долуш долу дин ду-кх. Цхьана дийнахь гӀазоте цӀа богӀуш болуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беха некъ бира, буьйса тӀекхечира, буьйсанна а сов ца совцуш, дӀаехаш бара уьш, тӀадбелла цхьана метте садоӀуш севцинера. Оцу буьйсанна эскар ларо Билал хӀоттийнера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа дӀабуьйшучу хенахь Ӏуьйра ламазан вай сама хьабогӀур бара аьлча, Билала элира, ша сама вогӀур ву хьуна шу аьлла, ша верг дӀавижинера Билал воцург. Билал Ӏибадат деш, ламазаш деш хиллера дӀа ца вуьйш. Ӏуьйра ламаз хан герга еанчу хенахь наб кхийтира Билалан, кхин са а ца тохаделла. Малхо зӀаьнаш хьа а хетта, оцу малхан йовхалло самабаьхна асхьабаш, дуьххьара самаваьлларг Абу Бакар, Ӏумар хилла. Ӏумаран, Дела реза хила цунна, пайхамар самаваккха товш ца хеташ, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш, и зуькарш а деш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, самаваьккхина Ӏумарс. Ша самаваьллачул тӀаьхьа Билале хьа а кхайкхина, Билал, я мила ахь динарг, вай сама хӀунда ца бехи ахь аьлча, Билалс аьлла, Дела реза хила цунна, хьай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна тӀехь тоьлла наб тоьлла, наб кхетта вуьсу-кх ша аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къажа а къежна, хьай Билал, хӀунда ца дира ахь азан аьлла, малх хьалабаьлла хилла, азан дайтина, Ӏуьйра ламазал хьалхара суннат дина, юха къамат дайтина, Ӏуьйра ламаз дина, цу балхара царна дукха хӀуманаш вай динехь, яхана дахана ламазан азан деш хилар, къамат деш хилар, жамаӀатехь деш хилар дукха хӀуманаш билгалдевлла вайн. Билал, Дела реза хила цунна, хӀора дийнахь сийлалла хьалайолуш яра цунна, цхьана дийнахь Ӏийд де долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бира, зударий къастабина царна хьехам бира цо, ай зударий, сагӀина хӀума дукха лолаш, Деле гечдар дехалаш, жоьжахати чохь уггаре дукха берш зударий гина шуна шена. Цхьана зудчо элира, ва хӀун беркат бу зударий хӀай Делан элча аьлча, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт дукха кхайкхадо аша, мотт ца ларбо аша, цӀийнан ден муьтӀахь ца хилар дукха ду шуна юкъахь, цу балхо жоьжахати бигна шу дукха, сагӀина хӀума лолаш, Деле гечдар дукха дехалаш, эццехь оцу зударий шайн лергара чӀагарш хьайогӀуш, куьйга тӀера хӀуманаш хьайогӀуш, сагӀина дӀаелла, пайхамар аьллачун муьтӀахь хуьлуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш хьаэца тӀевахийтинарг Билал вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маккехь кхаъ яьккхина, хьаьстина гоьнхьара жӀаьлеш дӀа а яьхна, хьаьстина чу жӀаьлеш ара а яьхна, пайхамар тӀаккха хьаьжин чӀа чу вахана, цу чохь ши ракаӀат суннат ламаз дина, деха доӀанаш дина. Тахана хьаьжин цӀа чу вахана волуш волу стаг, цунна сий хета а бан, мила чу вахийча воцун дела, цхьа пурба делчий бен цу чу кхочуш воцун дела. 10 000 асхьаб волуш, ша верриге пайхамаре хьаьжин чохь, цо хӀун дан те бохуш, бӀаьргаш цунна тӀе дерзина а волуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьаьстина чу а вахана, цу чу ламаз дечу хенахь, доӀа дечу хенахь, цунна юххе харжа а хаьржина чу вигнарг мила хилла? Хьалхара Билал хилла, Дела реза хила цунна. ШолгӀа Усама хилла, кхоалгӀа хьаьстина догӀанаш карахь долуш волу ТӀалхьа кӀант Ӏусман хилла, пайхамар юххе чу а вахана, цо ламаз дечу хенахь цунна юххе а волуш, цо доӀанаш дечу хенахь цунна юххе а волуш, лаьтташ вара Билал. Цул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хилча, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Билал, хьалавала, хьаьстина тхов тӀе хьала а валий, азан кхайкхаделла аьлла. Хьаьстина тхов тӀе хьала а ваьлла, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш азан дан волавелира Билал. ХӀунда ийман диллина боцуш, пайхамар цхьа зама а елла, битина керста нах бара Маккахь, церан дегнаш дага доладелира, Ӏаьржа хилла лай хьажахь, хӀунда хьаьстина тӀе хьала а ваьлла, ткъа и азан деш ву бохуш, ла ца лара цаьрга. ТӀаккха Абу ЖахӀл мичахь вара? Абу ЛахӀаб мичахь вара? Пайхамар деваша волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ийман диллинехьара, бусулба хилар, пайхамар деваша хилар ший сий хир дара цунна. Амма хӀунда мичахь вара? Мичахь вара? Билала хьийзина волуш волу Умайя, уьш берриш цӀергахь богуш бара, амма Билала хьаьстина тхов тӀе хьала а ваьлла, молла кхойкхуш вара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила хир? Цигахь мел верг мила хир? Дахана долу денош дагахьаро даг чохь Ӏовжам хилийта, Маккахь а болуш шаьш хьийзор, шайн таӀзарш дар дагадейтира царна. Тахана толам баьккхина, КаӀбан тӀе хьалаваьлла азанаш Билал волуш, дегнаш а ца Ӏийра, бӀаьргаш а ца Ӏийра, уьш берриш а билла хир. Ткъа дукха зама яллай, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхира. Ши стаг коьрта чу лаьцна лай ве, цхьаъ имам ву, важа муаззин ву, вовшах дукха везаш ву. Хьехархой мутаӀеллимий ву, имамий муаззиний ву, дахар йоккхайолу дакъа цхьаьний дӀадаьхьна, мерза дерг, къаьхьа дерг, кхалла дерг, атта дерг, диъ буьйса цхьаьний дӀахьош хилла волу имам цӀеххьана дӀакхелхича, Дала Къуръан чу аьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك ميت وإنهم ميتون». Хьо дӀакхелхар волуш ву, уьш а дӀакхелхар болуш бу аьлла. Имам дӀакхелхира, пайхамар дӀакхелхира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я дерриге а дуьне Билалан, муаззинан хьалха Ӏаржделира. Пайхамар дӀакхелхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дӀакхелхина делахь, муаззино шена тӀелаьцна болу, лакхара хилла болу болх дӀакхехьа безаш бара. Ӏуьйра ламаз хан хилла, Билала азан дӀахӀуьттича, азан дӀахӀуьттинера аса, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега белла болу болх бара цо дӀакхехьаш дерг. ТӀаккха азан дан волавелча, михрабе дӀахьаьжира аса, имам дӀахӀуттучу метте дӀахьаьжира аса, имам вацара, дӀакхелхинера. Имаме хӀусаме дӀахьаьжира аса, пайхамар хӀусаме хьаьжира аса, вацара имам, дӀакхелхинера. Ша виснера, шайх дӀакхелхина, имам дӀакхелхина, элча дӀакхелхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и чекх муха даккхалур ду? Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, хала элира цо. أشهد أن لا إله إلا الله шовзткъа аьлча, أشهد أن محمدا رسول الله дара тӀе ала дезаш. Аса дӀа ца алара цуьнга. Мухьаммад бохуш долу дашана тӀе ма-кхаьччи, эцна ца сацийна велхара аса. Оцу Мединатехь мел верг велхаш вара, зударий белхаш бара, бераш белхаш дара, баккхийрий нах белхаш бара, муаззин велхаш вара, ша верриге а велхаш вара. Имам мичахь ву, имам дӀакхелхина, муаззин висна. ТӀаккха Билал охьа а ихкина, лаьтта охьа а воьжна, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъа тӀе а веана элира цо, ша кхин тхул тӀехь азан дарг дац хьуна. Хьан дерг ду, Билал, тӀаккха азан ахь ца дича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоттийна ма вара хьо аьлча, шега кхин далург дац хьуна, ладайталахь шега аьлла. Цу дийнахь дуьйна цхьа кхин азан ца дира Билалас, Дела реза хила цунна. ТӀаккха Абу Бакрана тӀе а веана, элира баха Билало, ша Ӏалуш вац кху Мадинатехь, ша Шема дӀагӀур вара, цигахь дуккха асхьабаш бу дин даржадеш, цига дӀаваха пурба мохь шайна аьлла. Абу Бакрас аьлла, ма бохьа, Билал, кху шена эшаш вара хьо, шена юххе Ӏехьа аьлча, Билало элира, ахь ша лай волчуьра эца а эцна, хьайн дуьхьа хьалхавитина велахь, ша хьоьца Ӏар ву, амма ахь ша Делан дуьхьа витина велахь, дӀавахийтахьа ша аьлла. Ткъа дӀавахана делахь аьлла, Абу Бакра пурба а делла, Шема дӀавахана, цигахь дин даржош къахьегаш хилла Билало, Дела реза хила цунна. Ӏумар паччахь волчу хенахь, Шем олуш хилла цу хенахь, Сирехий, Палестинахий, Иорданахий, тахана цхьана Сирех бен ца ала. И Палестинахь долуш долу Ал-Акса бохуш долу маьждиг хьа а даьккхина, цигахь бусулба нах болуша, Ӏумар вахана цига хӀун ду те, бусулба нехан хьал муха ду те хьожуш, воьдучу хенахь тегна бедарш йолуш, виран тӀе а хайна дӀавахана бусулба нехан паччахь. Цига дӀакхаьчча, цигахь вовшахкхетта баккхий асхьабаш бара. Маккахь дуьххьара ийман диллина халонаш лайнарш бара, Бадр-гӀазотехь хилларш бара, дуьненан устазаш бара цига вовшахкхетта, асхьабаш бара, Дела реза хила цунна, дин даржийна Ӏамийна болу нахана. ТӀаккха делкъа ламаз хан хилла, Ӏумарна дагадаьхкира Маккахь хилла долу денош, Билал молла а кхойкхуш шаьш лаьхьана долу денош. ТӀаккха Билале элира Ӏумаро: «ХӀай Билал, азан кхайкхадехьа вайна, яхана йолу зама дагаяйтахьа вайна», аьлча, Билалас элира баха: «ХӀай бусулба нехан эмир, Ӏадвитахьа суна, ма дайтахьа соьга», аьлла. ТӀаккха кхиболу наха аьлла: «Вай паччахь ма ву аса, цо аьлларг дан ма деза, Делах кхера, дӀахӀоттаде азан», аьлча, Билал хьала а гӀаьттина, воккха саг хилла хилла иза. ДегӀана дӀахӀотта хала долуш къавелла хилла. Билало тӀаккха азан дан волавелира. Юха а «أشهد أن محمدا رسول الله» тӀе ма-кхаьччи, Ӏумар велхаш вара, цигахь мел верг велхаш вара, Билал кхин азан ца далуш хьавелира, цул тӀаьхьа кхин азан ца дина цо. Оцу Шемахь Ӏаш волуш, цхьана шен цамгар тӀетаьӀӀина буьйсина, Билалас элира баха, цуьнан зуда хилла сагатдеш, ва шен тӀебогӀуш болу бала цӀийнда дӀакхалха герга вина боху сагатдеш зуда йолуша, Билало аьлла: «غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه». Кхана шен дукха безачарна дуьхьал кхетар долуш ву-кх ша, Мухьаммадан а, цуьнан тобанна а. Мухьаммадан а, цуьнан асхьабашна а тӀе дӀагӀур долуш ву-кх со. Мел боккха кхаъ бу-кх стагана. ДӀакхалха герга ваха цунна ховш ду, баьккхина кхаъ бу ялсаманен царний. Хьайна тӀе воьдуш ву иза. Дуьнен чуьра дӀавалар кху ду цунна галдолуш, цунна воьду меттиг пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна тӀе а хилча. Иштта дӀакхелхира дуьххьара хилла волуш волу муаззин Билал, Рабахь кӀант Билал, АллахӀ Дела реза хила цунна. АллахӀ Дала бекхам бойла цунна. Дуьххьара хӀума динчунна, цул тӀаьхьа и болх дӀа мел кхехьчунна хуьлучунах тера ял хуьлуш ю. Кху дуьнен чохь кхайкхош азан мел ду хӀоруза Билалан иштта ял хуьлуш ю. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أرحنا بالصلاة أيا بلال، ننادي حين تخترق الحنايا. أرحنا بالصلاة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Билалан таӀзар деш хилла волу Умайя, цунна хьалха дуьйцу тӀаккха доттагӀа лелош Мединатехь СаӀд бин МуӀаз бохуш хилла, СаӀд пайхамаран асхьаб хилла. СаӀд Макка вахча, оцу Умайя керста куьйгалхоша цхьа ваза, цо СаӀдина хӀума дайча ца хилла, Мединате дехьа вала везаш волу Умайя, кхуза Мединатехь волуш волу бусулба стаг ву, бусулбачу нахана цунна хӀума дайча ца хилла, вовшах дехьа-сехьа ларош хилла цу шимма. Иштта цхьана дийнахь Макка Ӏумрат дан воьдуш аьлла, Ӏумрат дан вахана хилла СаӀд, бусулба нах чу бахкийча зама яц иза, йоккхина гӀо лохана ву-кх иза шен некъ даьккхина. ТӀаваф деш иза а волуш, Абу ЖахӀал ваьлла тӀе а веана. Кхузара тхан дӀавеана волу Мухьаммад тӀе а лаьцна, иза лелош волу кхуза хьа а веана, тӀаваф деш ву хьо, эхь ца хета хьуна аьлла. СаӀда аьлла, ас даг ду, соьга ца дайта хьо ван а вац аьлла. Умайяца аьлла, ма алахьа тхан куьйгалхоша, баккхийчара вара иза Абу ЖахӀал, иштта вист ма хилахь цуьнга аьлла. Абу ЖахӀала пайхамар тиллина ду цуьнан цӀе, ЖахӀалан да бохург ду. Вукхара цунах Абул-Хьакам, говзаллин да олуш хилла. Оцу Абул-Хьакаме ма хилахь иштта вист аьлча, СаӀда аьлла, кхаьа тӀехьа, Умайя, пайхамаро хьо вуьйр волуш бара аьлла. Пайхамаре цхьа а дош харц доций олуш болу керста нах кхеравелла Умайя. Ша вуьйр ву бара цо, мичахь вуьйр ву бара, Маккахь вуьйр ву бара бохуш хеттарш тӀе волавелла, ца хаьа суна хьо вуьйр ву бара цо аьлла, цигара СаӀд хьавеана. Оцу Маккара аравала воьхуш ца хилла Умайя. Шена кечйина говр а йолуш, муьлххачу хенахь ваха везаш хилахь, вада везаш хилахь бохуш, кечалла дина Ӏаш хилла, Бадр-гӀазоте боьлхучу хенахь арабовла аьлла керста наха кхайкхам бича цига ваха ойла а ца хилла, Абу ЖахӀал тӀаьхьара ца волуш, Ӏиттарш шаьш вита а ца витина, цига ваха араваьлла иза. Милла цхьа хӀума шен вада везаш хьал хилахь, говр тӀе а кхайна, вадар ву аьлла ойла йолуш араваьлла а хилла, гӀазот боьдуш а долуш, Бадр тӀом боьдуш а болуш, Ӏабдуррахьман бохуш волу пайхамаран асхьаб, цунна а иштта цхьа юкъаметтиг лелош хилла Умайя, оьшуш чохь кхо-дӀа накъосталла деш шайн. Оцу Ӏабдуррахьманца аьлла, тӀам тӀехь дуьхьал кхетча, Умайя, ас хьоьга хӀума дайтур дац, хьуна кхера ма кхера, хьо воьду вац хьуна аьлла. Оцу заман чохь Ӏабдуррахьман йоккха, цунна тӀевега вогӀуш Билал, хьо хьалха валахь, со ца валахь хьуна, вайшиннах цхьаъ веллий бен кхузара къаьсташ вац хьуна аьлла, Ӏарбой олуш дош хилла. Мохь бетта волавелла Ӏабдуррахьман, ша ларош ву хьуна, хӀума ма делахь цунна, Билал, хӀума ма делахь цунна. Билалан иза хезаш ца хилла, Маккахь шена дина долу таӀзар дагахь долуш. Ансарша бохуш болу кегийрий нах чухьуьйтура цунна, царна дагахь хилла Билалан динарг. Ӏабдуррахьман бетташ мохь болуш, Ӏабдуррахьман кхуьйсина дӀа а вахийтича, цунна тӀе вижина вара ша бах, цунна ца тохийта, Ӏабдуррахьман мила ву гуш ца хилла царна оьгӀаз бахна. Эццахь Билалс вийна шена таӀзарш дина волу и Умайя. Эццахь и Умайя шен дакъазалонца царна жоьжахатин тӀегӀанах дӀа а кхетта, Билал даимна бусулба нах дуьнен чохь мел бу шен сий а долуш, ялсамани чохь пайхамарна юххехь хир ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла. Иза пайхамарна тӀаьхьа ца ваьллинехь, тахана вай вуьйцуш хир вацара, вай мила ву ховш хир вацара, Хьабаша махкара лай а волуш дуьнен чу дӀаваьлла хир вара иза, пайхамарна тӀаьхьавазар бахьана долуш оццул лакхарчу метте хьаваьлла. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.